Precisamente para este tema me acompaña el doctor Miguel Ángel Rivera para hablar un poco sobre mi hijo nació con soplo en el corazón, qué implicaciones tendré en la salud. Él es médico pediatra y qué mejor que platicar con usted sobre esto. Doctor, bienvenido. Gracias, Pamela, agradeciendo siempre a Hola El Salvador por el apoyo, por la oportunidad que nos dan para apoyarlos en los diferentes temas médicos. En este día pues vamos a hablar de lo que es un soplo, comentarles que el soplo es un sonido que se escucha entre el ritmo del corazoncito del pacientito. Normalmente lo describen los libros como un loop, dup, ese es el ritmo del corazón, y entre esos sonidos, si se escucha otros, estamos considerando que hay un soplo. Como, de intermedio entre el... Pues sí, puede estar durante uno de los dos sonidos o puede estar antes o después de alguno de los dos sonidos. Eso depende de las diferentes patologías, aunque la mayoría de los soplos no están asociados a ninguna patología, simplemente es por un aumento del flujo sanguíneo en el área del corazón o los grandes vasos a nivel del corazón. ¿En qué momento yo debo de afligirme como madre? No tiene por qué afligirse, la mayoría de los soplos no tienen asociación a ninguna patología cardíaca. La gran mayoría de los soplos son inocentes, eso quiere decir que no tienen nada que ver con algo patológico, solo son sonidos que se presentan en el corazón cuando uno los revisa por ciertas condiciones como aumento del flujo. Por ejemplo, yo siempre le explico a mis pacientes que eso es como cuando uno abre la válvula del chorro, si la presión del agua es suave, abre el chorro y suena de una forma, y si la presión del agua es súper fuerte, al abrirlo el sonido es diferente. Entonces, la gran mayoría de los soplos son inocentes. De todos los pacientitos que tienen soplos, quizás el 1% o menos tienen una patología o una condición médica a nivel del corazón. Entonces, no tiene por qué afligirse las mamás, simplemente, o los padres, mejor dicho, simplemente llevar un buen control o un adecuado control con su médico pediatra para vigilar otras condiciones que pueden estar asociadas con alguna patología. Cuando es benigno y cuando es así como usted lo está mencionando, ¿hasta qué edad es que esto sucede? Generalmente en la época de los recién nacidos, en la edad de los recién nacidos, se escuchan soplos que son porque el bebé se está adaptando a la vida extrauterina y hay cambios de presiones, y en esa adaptación todavía puede escucharse algún soplo, pero cuando ya el pacientito se ha adaptado, que generalmente al mes, ya no tiene por qué escucharse un soplo. Posteriormente se pueden escuchar soplos inocentes que pueden escucharse hasta una en la adolescencia, pero igual no tiene ninguna patología. Por eso son importantes los controles infantiles, porque si este soplo se asocia a un pacientito que no sube bien de peso, que presenta una coloración azulada en las uñitas o en la área peribucal, entonces ahí sí vamos buscando ya una patología. Pero sí, la mayoría puede verse desde el nacimiento hasta la adolescencia. Esos son los inocentes. Y los patológicos generalmente sí se van a ver en los primeros 2 años de vida. ¿Esos son como los graves? Los graves, sí. Ok. Los que requieren algún tratamiento médico o quirúrgico. Y los inocentes, que van hasta la adolescencia, no requieren ningún tratamiento médico ni quirúrgico. Pero sí deben de llevar un control por el médico siempre para estar al tanto de... Correcto, siempre tiene que estar en el control porque, como le mencionaba, si es un soplo inocente, el pacientito va a subir bien de peso, va a crecer su talla, va a dormir tranquilo, no va a haber mayores problemitas, mayores síntomas, no tiene que tener ninguna limitación en su actividad física, en su alimentación, pero el pacientito que durante los controles infantiles vamos viendo que su peso, su talla no va creciendo adecuadamente, o presenta muchos problemas respiratorios, o llora y presenta solo coloración azulada en los labios o en las uñitas. Entonces, en estos pacientitos sí ya nos vamos derivando a buscar algún problema médico o quirúrgico. Este soplo en el corazón, doctor, suele ser audible, por ejemplo, para uno como madre, o solamente el doctor se percata de esto. Generalmente solo el médico se percata, y se percata en los controles infantiles, pero sí, si hay una condición patológica y dependiendo del grado de esa condición, en algunas ocasiones se puede palpar. Cuando la mamá le pone la manita en la espalda o en el pechito, siente ese ruidito, o cuando duerme con el bebé,
puede escucharlo, puede ser audible sin necesidad del estetoscopio. Pero eso es un porcentaje bien pequeño. La gran mayoría solo se escuchan con el estetoscopio. Este soplo se puede ocasionar por algún padecimiento o alguna alergia, por ejemplo, o algo que esté sucediendo también en el sistema respiratorio. Los soplos inocentes, solo son por el aumento de flujo del volumen de sangre que pasa por el corazón y los grandes vasos. Cuando hay una patología, generalmente es patología cardíaca, puede ser que hay comunicación de las cámaras de derecha e izquierda, o hay comunicación entre los grandes vasos, o alguna de las válvulas está muy grande, muy pequeñita, y eso hace un ruido cuando pasa la sangre. Pero en esas condiciones sí hay que hacer estudio y en algunas sí se les da manejo. Hay otras que también solo lo vigilan. Sí, el diagnóstico ha sido positivo, pues, y mi hijo sí padece de soplo en el corazón, pero que sí lleva una patología ya que necesita intervención médica. ¿Qué incidencias graves puede tener? ¿Será que mi hijo va a ser hipertenso? ¿Será que va a ser diabético, por decirlo así? ¿Qué patologías pueden haber graves posterior a eso? Bueno, si encontramos que este soplo está asociado a alguna condición médica o quirúrgica, hay que hacer estudios. Se pasa con el cardiólogo pediatra para que nos ayude con un ecocardiograma, un electro, radiografía de tórax, y con eso buscar la patología. Hay patologías que solo requieren medicamentos y vigilancia. El efecto a veces es pequeño, y a medida que pasa la edad del niño y va creciendo, el defecto va cerrando y no hay ningún problema. Pero hay otras que sí que tienen que ser operados, porque si persiste ese defecto va a producir alguna hipertensión pulmonar, que eso es algo que no se puede manejar ya de adultos. Puede haber esos pacientitos que tienen cardiopatías acianóticas, o sea que no se ponen moraditos, generalmente solo necesitan vigilancia y medicamentos. Y la gran mayoría de las que son cianóticas, que son los pacientitos que cuando lloran o hacen algún esfuerzo se ponen moraditos, ellos sí necesitan que se les haga una cirugía, porque si no, pueden terminar en una hipertensión pulmonar y producir problemas de hipertensión, problemas pulmonares, o algunas de estas patologías, pues desde el nacimiento, que generalmente son evidentes, sí son incompatibles con la vida. ¿Por qué sucede esto? ¿Cuáles son las causas? ¿Hubo alguna mala alimentación o algún problema durante el embarazo, o es algo que se desconoce? No, en algunas ocasiones, la gran mayoría, los soplos inocentes, pues si no tienen ninguna causa específica. Cuando son patologías cardíacas dependen de muchas circunstancias. Por eso es importante que la mamá, cuando esté embarazada, lleve sus controles del embarazo para buscar todas estas condiciones que le pueden dar problemas. Uno de esos, por ejemplo, son la rubiola. Pacientes que durante el embarazo tienen rubiola puede terminar con una patología cardíaca. También se les hace el estudio a las mamás para ver qué posibilidades tienen de tener un niño de síndrome de Down, que ellos sí, por esa condición, tiene asociado siempre una cardiopatía, o la mayoría de las veces una cardiopatía. Entonces es importante que durante el control del embarazo se hagan todos los estudios adecuados, y les hacen ultras para ir buscando cualquier condición que les pueda producir ese problemita. Y así evitarlo, ¿verdad? Y correctamente. ¿Cómo nosotros podemos contactarlo, doctor, también como médico pediatra? Bueno, nosotros estamos en la clínica Save Life, en la Colonia Médica, Avenida Max Bloch, edificio 1010, y el teléfono pues es el que está en pantalla. Ustedes ese es el WhatsApp para que ustedes puedan agendar una cita. Ok, perfecto, para que ustedes también puedan adquirir mayor información. ¿Sí? Solo quería comentarle algo a los televidentes. La mayoría de los papás se asustan cuando uno dice un soplo, pero comentarles que no necesariamente va a haber un soplo cuando hay una patología cardíaca. Si no tiene soplo, no quiere decir que no hay patología cardíaca. Entonces es muy importante que lleven sus controles para ir buscando todos estos factores. Puede ser que nunca presente soplo, pero sí presente bajo peso, que va bajando el peso, o está presentando problemas respiratorios recurrentes,
Entonces, que su médico no le diga que no tiene soplo no quiere decir que no hay un problema cardíaco. Así que es importantísimo los controles infantiles. Súper importante también comprender sobre el tema, ¿verdad? Para no entrar en desesperación, porque puede ser viceversa también. A veces puede que no se escuche absolutamente nada y si hay algún padecimiento, y todo esto por no ir a los controles adecuados. Así que ahí les dejamos los contactos del doctor para que usted también pueda pedir mayor información, y si no cuenta con algún médico pediatra, pues también ahí lo tiene disponible. Nosotros vamos a continuar así con más de Hola El Salvador. Gracias, doctor. Gracias.